Tá míle fáilte roimh díon ceoláras náisiúnta im leith lia agus ihe splódrach ceoil an amdóing Craobh an chomórtais Siansa Gael Linn Final. Tá an agraíocht Gaeling tre sé bheitna cheanródaí a gúrsaí teangan, cuasaí cultúra agus cuasaí ceolinéiring le 3 scór bliana anuas. An nacht beidh 8 manna ceoil san amuíocht ar stáitse a ránaíoch as breis leithchéad iarthóir ó gach cairn den tír. Tá mídnansa chun fechant ciúca grúpa a thuirigh an dúis mhór leis. Cuir mis tús mar sin le Siansa Gael Linn Final. When níomh de búcha táid an sosa cheoláras agus na ceoltóirí réiteach le comórtas na híanacht, inis tam fé Siansa Gael Linn, catá geiste se gomórtas? Well, comórtas a hasí mar siar sa bhliain Chraobh agus a héin, agus is ar bhín sa gceisná go gur an grúpaí óga déagóirí idir Chraobh Linn agus Néimlíon déag díis, chuann siad grúpa le chéile, chuann siad taglam ceol le chéile agus seolann siad sinisteach go Gael Linn ar CD. Ránítar as na hiirta sin ar fad tuairim trocha grúpa le go le rá go dtí ceardlanna, agus is rud nabh gnáthach ar nóid na ceardlanna nach manin le comórta seile. Sa bhéidir go gahan na ceoltóirí óga seo seall le gcuideachta ceoltóirí omráiteach. Agus tá ar nó tá dúisciiste an na bhór a gáil leis inis tam féin fes na dúisin natá le buchtaint. Rachí na bhúitóirí a bhhaile nocht le seic ar €1,500 san darna háit io siad €1,500 agus an tríú háit an sin €700. A chu nó ní hin éon spruch ar bhealach a bhíonsaigh na grúpaí seo deirtalín go gcónaigh gur mór an ionardáibh agus gur bheith is sinim ar sáit an cheoláris agus gur binne do go leoracha an spruch a bhíon acu in 9 bliana. Tá an comórtas a thsú le breis is déimlíana is a bhícinn tú bhfuil is na bhúitóirí bhúitóirí tris dulrá go dtí gairimcha profisiúnta. Well, tá ceoltóirí ó do bhhanú chligaí inis atá go le rá faoin an JP Trio sin muinterí chealaí ó chligach agus bhíon árání nó ar uairh níomh ní airíil agus bhúd ar siúd an comórtas hir sa bhliain Chraobh agus in né. An sin bhí grúpa dar bhanam iscuid ó thuaisceart éireann agus bhainad ar sin amach gradam BBC2 Young Traditional Band of the Year Award Líon Chraobh agus i dé agus a siad san fós a sinim go garamú le chéile agus ar nói bútóir gradamó TG4 Chraobh agus a dóiag chuí hí na fearíil bhí sé an páirteach in grúpa a bhfuair an chéadú sig Siansa chomáthar na mlíonta so mar sin go leor acu a dul rá a saoil an cheol. An rátáach a ddíhann sé bheith agus do chuoine óga a goiting sé bheith a mus deise áil seintir ar stáite mar an ceoláras náisiúnta. Is tá íontach aon daine casa oscóir slúmór agus státe tuis. Go mbeonn tú nervhí seach agus caiith tú daráide sin agus is cecht saola daríre. Agus bhí sé bharrán san gur sih féin tháinig de chéile agus is minigur na PC agus ar nárán. Bhí sé deacair sin an smacht sin i méadú a féin gan múntóir nó féilí nó stúrthóir a bheith. Fáid a gramid cleachta sa teach amsanna go gomíon mháthir sa teach agus is mútear ceolaí, so dá rud go ramide meáid ar fan níos múna trí go leanm a stohí bheith sí teach an tuairteach doing. Tá duine tá stúrthóir las mo. Yeah, ach ní hé go bhfuil sí mar mútear ceol a ring. Is muinte chóir an ceol formitreint cúna ó rifor agus ó áiraní ónna ceanhain agus ó muirní bhróchain frisin. Ach don chuid is mó is cégur thug siad smuointe doing agus gur thug siad get an nitpicking dhéanamh an rud a bhí ar an stuff bhí cóirtha ang is muide don chuid is mó chuir le chéile an cheol. Seo chuimhis ó ráhéan im le lia an grúpa friscaí. Mar is tú a bhail man an chama lá tá na hiag
Bathlan on the Chlár TG4 Craobh Siansa Faragis I Lacha Sin Barsha Virtus Chwila Wada Kinner Dante Chan Lamar San Ilma Lachtin Mona Gus Mekor Alam Astor Snachan Mumat and Dona Rama Suikof Taskalor Closhista Malachtin Mona Gus Kahorsa Im Lomar Near Hail Mary of the Vorder Bit the Hunted Amin Kyo Look at Dine Kind Leplorna Man Bechrum Samalamor Nishes an tír seanar a dibra for me as a mat Kahma ihem winishes fahihef sa trawan Shula meina liberties and noon fi hunden flor Smara bos a beat ni huir a meini ihe mega brach Small bras a beat ni huir a shivi shildul hanam ra Nir Maria van Pinter and a plain a trish and cart Nor a hill na volva I clan I nichim a fran A pegrad of vis ni vir a gan Dini a heish ma wash Stáitinis ó chaláiste Laurel Hill I Liminach, Éile.
Tomás am úpa spréach se an chéadúir go sa chuisiim sa cheolalas náisiúnta bhfuil tú a tnú leis an íonacht. Tá mé ag tnúgas go mór bhí me rathar an grúpa an airí agus an blion revision agus bhí mé géirí dul sús an sin mé féin agus tá mé ag dul sús an nacht. Agus a raibh lán ebre geiste agus si réiteach agus an choirú. Bhí mé cleachta beag an gach sathairn i ggur cúpla míús. Bhí na cleachtú a heachsa agus bhí ancrach agan go seo. Agus cé cháirigh libh sin agus si réiteach. Jos ó Cealaí. Bhí sé imán an grúpa teaspach agus bhí sé páirteach do grúpa sprí a bhuaí an commórtas ceapan mó rábhíle san ní. Agus chun sa bhrahanú is tú tá daoine cleachta stigan san is a réiteach don éanacht bhfuil tú nervhíiseach. An nervhíiseach freisin. Ní bhí me cearcolóir níos luúthe sa lách níos an tá sé ag fáil níos ceire don nómad mór se. Agus na bhí sé bhí cleachta déanta goibh sé hena féin ar stáitiste. Cad a cheapú bhfuil an stáite anna bhór mu tú compórta ar stáite? Ní bhraithnín sé go mór nuair tatú san locht féchan ach tá sé mór nuair tatú ag fécinn sús. Seo chuingin is ón scoil raméir is ligach an grúpa spréach.
Tá comórtas fé láin teoilinsa, bí gíling in ag na bhógraí le ag tuile ceoil ón geoláras náisiúnta. Chuing inis ó choláiste chalann seoig I liminach, inis is a ríis. Well hier an trosfadrianta gotsa leis na grúpaí seo gur éireag Siansa Gael Linn Final bhí leo ón tús agus bhí cardan a gceist agus tá bhd níos móna comórtas an sáil nafuil. Well há sé fuair Brendan ó Beglia for se tuafas tapan agus began de Halfríd na tapan agus dhearmid na scadí sílim haar fatracha grúpa agus chuimid háart ar a tír ma hen agus Brendan agus
Fi mid géisteart leis na grúpaí legus bhí Caroline a gon lá agus chumid cóirleatú agus an sin más na Caroline sin ranimid artgrúpa le hart an teagadín ceáil an náirt. Agus a bhacatú idir chead báta cardan agus an tarna ceanna bhacatú gur lech daoine leis an gáil agus gur chuidir 6 nas ar i gceáil go. Well, gohéirí an seán ort hánig me na dramaní beidir lech cóirle agus a bhí gobar ar go ceáil agus beidir daoine an forbert bhí dramaní eile beidir na do airtíar agus ceart an acu a go ceáil atá, so tá éagslaat me na mór ceáil an go mórtas agus tá sé gáanta. Ceall. Stáitinis ó chora finne chunta na Gaillimhe an grúpa Comasc.
chuirchaige seo le Siansa. Tás néon tú le CD an tin bhar dí cardanna agus bíon molthóirí géisteach libh ar chairigin rudsin libh ar forbert nó snasa chur ar bhór go ceáil. Cinnte is mór is bhí na Maltaí an Browndown agus Ciarán sa tarna báta Harbh tarmhacht doing an bheits ar dia súil dia going ná go narógling na rudí a dúir ar a chuir isteach sa cheola nacht agus nach le míad an nervhís tacht trasnaring bheits le dia an oberdeantaring agus just cáimid ar gaiine chamád agus an méid a dúir ar a hógant ar bord. Is an fin ola bhúcháin is tá manscos anna glás tééis bheith hensáil a henúna ag sóla hána blianta. Bhí sé deasa bheith is a teachta górbacht a réile bhí an rót. Is mór an ordoing tachtaníig lehéadí seán agus cuihín ó feríle agus éria locala agus éadán agus taig go thuúlaán, so is mór an ordoing bheith an nacht. As nuair bhíon ceolá anúgaibh sé ábhar a féchann an deamad Chraobh agus ghlacha sampla anúir fichahar sliftúir go héin. Well, bhí tunnach ran a bhór cuihín agus seánaring a gáir a scrabíad ar go múntóirí agus bheitchann sa stíl cénagain chosúla go péisce agus bheith an thionachar ag na páirte bheith a going bhí ómistú son iad. Chuiginis ó bhanscoil sanna glás rein ó ggónach a gúnta fortláige nuada. Is a consa is fair van ba shul kyun Clár TG4 Dear Siri is hang of shave the nanner on many halara vale Salar na launas of August and Mother is count me by the love. Nánas a chusa me linne vis ne hána sí an ná a dráhn. Mar bhí tréir le a rompí a bainte an baile
sé padar ó dúdam sórar. Sin miad a bhírs na gcónaí a níag na hanar, is a rion dágur ó sí go bráthir. Snach má bhíle a fáilte den tír seán na bhuilim, má banis is ás a bhas má craoladh. Is trying to ring of love. Marley Craobh by an end or sheer for a fuller is killing the sign on the fosser. Yo, Casser over in the killer. There a heart go Navos Caron told me Tá míle fáilte roibh ar naisc an chlár speisialta seo ag Craobh Siansa Gael Linn Final. Chuimhinis ó scoilmhuire machar a fialta a gúnda ghuire an grúpa Chraobh. Tá bliain nó níos mó gá méid is teacht le cogur de lisach mó bheon ó casú lam gragal mó cléibh tra nó na bregrinne Bhí an bhóáine cúra I gibhne Is na henní go maire le ceol Is a ruúan trúhan la híomhcham Bhí chailín jazz cruaide na mó Mana bhfuil sé an dúbhain inneacht leis an spermhain ó hilisisiú fós Is tír seach dúbhrónach mó hilsa gan suamhneas gan a fach gan Sola sim crina iminchin La suvnya sora miha nalo No veka meiti vlam anamuncher Mo hiding just good
Well, Martha agus Conor ó chláiste ó níos agáin, a na fatí fánachan agus inistam féin grúpa agus féin bhfuil stúrthóir a bhfuil daine a cabhrúlah agus bhréiteach don gomórta sa nacht. Well, former de Gyote Caros Easglor the Ranome on Canon. So hug sé Car doing. Bhí sibh san nóíochttan sa Hanan a raibh. Bhí bhuiin mar an darnáit amach an uri so tá taí agan inis ó an uri cumá. Bhuiin mar an tarvás. Dan tá anna cháil ar a lán ceoltóirí ó chláiste ó níos agáin Jimmy Chraobh. Mar han sibh brúhaig sin agus bhfuil spreagán sin beidir dul raig agus bhfuil rúpa héin chiméidir a móthir go gaiile múil trééis Stephen Scoil dagant. Well, dar lo mar anos is sprág amór mar tá bonní anos cíle agus de bonní men agus slide agus mar sin trééis choc tríd an scóil agus just chun sé sprágón an bonna chuirla chéile iní críní sa scóil. Céó ráthúlas táí túúd agus is mór an éráé dún hain beidir an rocéine dhéanamh. An grúpa dénach ar stáite nacht ó choláiste ó níos agáin na gúnta leithlia na fataí fánacha.
Weil uchtaráin an nóir mórdúin goráis ar downtan sa hannacht sa cheolaras iad an scothbhéán ar hen sé leat. Ó hen se go mórlam bhain me anna teanna fás agus an caidána tá buin seach dar nóí an méid ebre a bhí deanta acha agus an chhlaachta sa ar hála siad chun dí an stáitse se hannacht. Agus malim go mór na déine bhí cáidir leob na mántar a ceol an caidan a bhí bin cumála sin leis na háránathe mar hampla. Agus na thula sé ceol éasúile bhí sé de lúsáid ar an stáitse. Cuidir sé man crí réine go bhfuil an caidan seo ar fáil agus seasa sé cepi méin go dtí an saolar fátas na daine óga seo. Agus a bhís a caiint le cúpla grúpa rih agus is siad féin aránig an ceol agus is siad féin a chuir an rudí chéide. Dúntaach gúil tá an saolaíocht a bheith bríomhar san áige. Tá, agus mar gut beth bar hin rud beidir grúpa nar bhuaig ganacht mar hampla an fearóg seo an búgalóg seo Tomás mar gáin tá anite agus talan dínta chuige. Agus beisiad a tíocht a réistir, beisiad dar nóí beisiad ag glacú páirt in ócáidí éasúile níomháin agus is cumachá mé siad beh sé seo mar seódacha agus trís líam lob ar fad. Ceapim hén cumála sin ó híomh an nó aimseachta tá ag buint leis an ceol trátarisiúta ag an am seo an cuioineráid ar ag tógad isteach beidir tá sé conspóideach beidir ó leis sí ceol éasúile ach tá si de cá leis an seóta tá agin agus beidir mar hampla. Tá caidan á chur ar fáil le cuasaí cultúr agus cuas in na héireann is féidir I bheitsean a mar eisimpletas na gníhí éasúile an síle tá agin in éireann. Tá sin ráit am tá me lánan ar éire faoi agus ba cór goach muid goléir mórtas as an méid atá ar háirle an acht. Go léna sé. Gur a fád a búna ag deing uchtaráin gur an mí mágad. Bhí has ar an bhile. Agus I chead éit agus a dúis mór airgid. Tá sé go leas go géalteart na rinne. Nuada! Níl chuirsíos ná an sin béil ar scuileáthar ach amíad a pléas go níl chuirsíos ar náíire. Is cús mórta is tócha an Rhine agus anás ar an chuirna thug an rascaí an Rhine agus amíad níl mé nuúil focail ar bheith si dána hása gur bhfuil mar féisce. Ihe úntaach ceála bhíogagan sa cheolaras náisiúnta nacht agus 8 grúpa den scoth ar an stáirteráin. Bégan búteoir bháin ar anúd ar nó agus búteoirí na bliana seo de Siansa Gael Linn Final ó Rhaingó Gónach cúnta Fort Láige. Nóda. Ieva.